Ebyaro ebikirizeyo kuteganisibwa eihunga omu disiturikiti ya Rukungiri harimu Kakirago y'okubanza, Kakirago ya kabiri, Rumira, Runyamunyu y'okubanza, Runyamunyu ya kabiri na Rwenyerere. Abatuura nibagira ngu ebihingwa byabo bicwekyereziibwe orubaare n'eihunga kandi bamwe nibaba bariire za looni eki bashabire gavumenti okubahwera. Emisiri, omutumba n'eyindi kandi okukira munonga omwani gukahwera ahansi. Kandi omwana ogu twine ogushishikaire ni mwingi munonga nk'abahingi mbwenu wareeba nk'omusiri ogu ogwangye nimba ningubariira ningwihamu miriyoni nyingi okusinga ninkira kugwihamu miriyoni zirikurenga 15 n'okugarura ahaiguru. Tukaba twabaire turiire ka looni k'orutookye oru kandi mbwenu tubaire nitwiha entaasa turikunyuka amaarwa buri kwezi tubaire nituhiisa kwonka hati oruhunga rurutiire ahansi kandi tibishashwirwe hariho fiizi. Nyine okushaasha kuhango munonga ahabw'okutwarwa kw'enju yangye ekatwarwa omuyaga kandi n'emisiri yoona ekasiisikara, entookye, omwani kandi harimwo n'emere ninyiha ak'okurya mbwenu hati tinkiine ky'okukora nyine abaana bari omu ishomero nibeega nyine omukazi mbwenu ebintu byona binshobeire tinyine w'okutoora. Bamwe omu bakazi nabo kuruga omu kyanga eki nibagira ngu obwo hati tibaine ky'okuta aha mahega ahabw'okuba emisiri yaabo ekasiisikara. Mpango y'abaana baingi eteerwa orubaare Twateerwa muhogo yoona yahwaho, yoona yaahiguka, emikamba yoona ecwanyagurikire yoona yaaburira omu butaka, ebintu byona bisiisikaire, mbwenu titwine n'eby'okuriisa abaana, turi kubi munonga. N'abaana tukaba turimu n'abaana, n'abaana nabo orubaare rwabateera, twasiisikarirwa emisiri, twasiisikarirwa entookye, mbwenu nitushaba gavumenti etuyambe tukagira ebi twaza twarya kafuna, twagira ebi twagaruraho. Mbwenu gavumenti ninshaba ngu etuyambe. Tukateerwa eihunga, omuyaga gukatwara amaju, hakasiisikara ebintu byona byona kandi hati titwine ky'okuriisa abaana kandi abaana bari omu mashomero nibeega mbwenu nitushaba gavumenti mutugirire embabazi. William Ngabirano ori kansara w'egomborora ya Bugangari agambireho hamwe naitwe. Ab'eby'obuhangwa baije bongyere kutushomesa Bongyere kushomesa ebyanga oku abantu bashemereire kuba niberinda ebigwererezi nk'ebi, emisiri kureeba ngu atirisiti batuheereze purovijoni y'okuhinga nk'emisiri nk'emiti y'okupurotekitinga y'okwerinda hazadizi nk'ezi zaaba ziijire. Ku byashiishikaire tukaba twine entookye zoona harimwo turikwiha akasente Twine za diipuri turikunyuka mbwenu hati byona ekihunga kibitiire ahansi mbwenu titurikumanya oku turaabeho ahabw'okugira ngu ebintu byona bishishikaire. Aba nibagira ngu ti murundi gw'okubanza nibahikwaho ekigwererezi nk'eki. Amakuru aga Shakwa Dan Basibye.